Okay. Ulweni Bhotani Nzuntsundu Sikilolo umuntu omnyama ngenqu uyile guys tough iviki bendinayo uthini kanjani yasenza thini iviki bendinayo benzima manje notshona ubana kuba ndizilungiselele kakuhle ngento endifuna uyithetha namhlanje kuni kaphulaphula phambi koba ndithethe entlahla kuthi kanti ndiyaziwa ngabantu abanamandla kuthi kanti uSikilolo umuntu omnyama waziwa ngabantu abanamandla abantu abasezintweni bendingaphangeli inkosi last time ndithetha nani bendingaphangeli namhlanje yakenzeka uba yaphangela kuyabonakala uba andaziwa abantu amandla basezintweni. So yeah, I wanted to share ngifuna like usharisha ngaloo nto phambi kokuba ndiqale. And then enye into endifuna uyimenshina is like last topic ebendithetha ngayo standard of living, umgangatho phantsi wempilo. Bendithetha ngaloo nto and ndiziva ingathi bekunyanzelekile uba ndiye ngamandla apha ndigalele, but ke ngenxa yoshoxeka kwamazwi bendinawo andagabadela ndiqaqadeke ndingaphaya ekwenzeka ndingadluleli izinto bendizicinga. But ke namhlanje ndithetha ngemfundo namhlanje baphulaphuli, mamelani apha kuSikilolo umuntu omnyama. But ke kakuhle ndikwabantu abaneminyaka engama-20 yotsho kwa-25, 20 to 25, ulutsha olo. Ndigxile kwabo bantu abo, ndifuna uthetha nabo kakuhle nje, ndizamela kuphuhlisa into mhlawumbi kwiingcinga zabo, mhlawumbi like xa bemamele mhlawumbi kwinto ephuhlayo ngemfundo. Like imfundo indlela endiyijonga ngayo ndithetha ngemfundo esesikweni nengekho sesikweni. It means into exelayo imfundo esesikweni into sesikolo, siyazi sonke esesikweni, engekho sesikweni uzifundela nje ngokwakho nje, like mhlawumbi umsebenzi owenzayo usesuzifundisa ngokwakho ungekho migaqo elandelayo ogxile kuyo okunyanzeleka uba uhambe ngayo, uyazenzela ngokwakho unothanda ixesha uyalibeka ngokwakho ixesha osebenza ngalo, indlela osebenza ngayo. But so ndizama into endiyithethayo ke ndithetha ngemfundo. Apha kwimfundo ndithini? Isikolo ngokwesesikweni imfundo, iphathe imfundo, isikolo nomsebenzi. Into zobe ndithetha ngazo nomsebenzi ndikholelwa ukuba uyafunda emsebenzini. Xa awufundi ngokwesesikweni, into ozifundela yona wena uyazifundisa ngenxa yento ezenzayo, ulwazi lakho luyakhuphuka ngokomsebenzi owenzayo. Isikolo kwesisesikweni ngoba kukho abantu abaququzelayo, abantu abame phaa abakhawuntayo, kuthiwa kutshoniwe ngoku baakhawunte aba bantu bayophendula. But akhe besenze eli hlobo, i-responsibility ibiyephi ibili yofundisa. Akhawunta kuthini akhawunta kwabo le kuthiwa kutshoniwe ngoba tshonile obani, because besisethe ii-goals. Sathi xa ufumene like i-80% upasa ngoku abantu mhlawumbi banesidalelwe 80% sithi kutshoniwe, so kuyakhawuntwa elo hlobo. I-responsibility bukufundisa, sibane sixela bayizani nithi. So into exela bayisesikweni nyenyani. But ke and ndibhesti kwabantu abana-20 to 25 ulutsha, ingaske like kumamele bona kakhulu nje, kubekho into ephuhlayo ezingqondweni zabo. Ake mandiqalise ndizathetha so ithi school system versus a job. So ndizaqala ngomsebenzi, because sasidala ndithetha. Uphuma esikolweni kuyenzeka kuphangela uphuma esikolweni exactly most of the time, mhlawumbi ugqibe ibanga lakho le-12 uyophangela ke straight,
ugqibe imatric yakho uthi uyosebenza. If ungumntu oyi-one entlahla enough yenzeke olo hlobo. Kodwa naloyo into inqabile because xa uphuma esikolweni abantu bayatshisakala, umntu wathi awufuna itishara because wonke umntu uzixabisile elaa xesha. Entana nam ndiyeyunivesithi bandiyofundela into ithile. Umntu uzibone enamandla nawe, uzibone ngisomandla mani ezintweni. Akavumi yonke into le, akavumi lula. So okokuqala ke xa ungumntu ozaphangela between 20 to 25, okokuqala xa uphangela kuyenzeka ukuthi kanti benzeka sometimes awugqibanga ufunda but uphangela. But ke ba ugqibile but inqabile mani loo nto le because ayilo xesha lakudala. Sometimes uyakwazi uba nebanga le-12 mhlawumbi qha ka ufune uqhubeleka uye phambili uqhubeke ube sisifundiswa. Uba sisifundiswa njani ngokuthi mhlawumbi ufundele uba yiloo nto, mhlawumbi uthi uyititshala uthi nantsi into kanantsi ugqirha laa xesha ama ngeemoto zakho imivurha okanye uyiloo accountant somewhere kuloo bhanka. Xa uqala uphangela kuyenzeka ukuthi kanti awugqibanga ufunda naye uqhubeleke, mhlawumbi ugqibele nje imatriki but uqhubeleka awukwazanga. Ibangela ukuba wena loo nto ke ibangela ube liqaba loo nto leyo. Njengeqaba ke urhola imali engaphantsi phaa ko-10,000 okanye phaa ko-5,000 imali esiyibekayo. Imali esiyibekayo xa uthi iqaba phaa ko-5,000 inendawo ema kuyo imali yeqaba. Ayidluleli ukuthi uba mani ngayotsho mhlawumbi ko-20. Fike siyimise endaweni ethile sithi ayama apha, ayikwazi udlula apha. Mhlawumbi 10 apha imakoni ixesha elinintsi. Nyhani le ndiyithethayo ke but ke most abantu basanophuma like imatriki yabo mhlawumbi phaa ko-5,000 imali abayenzayo, 3,000. Kwaye ke le mali uyaxelelwa uba uzayifumana nini le mali. Uyaxelelwa uba awuyifumana nini, kodwa phambi kokuba uyifumane kuyafuneka uqale usebenze kuqala. Uzibonakalise uba le mali uyifanele nyanyana uyinikwa. And then kulindeleke ukuba umsebenzi ozawenza ungawazi xa uliqaba. Uyaxelelwa phaa uba mani uzokwenza umsebenzi othile and uzosebenzisa ixesha elingaka. Uyazi nexesha ozalisebenza, uyaxelelwa ukuthi uzosebenzisa ixesha elingaka lo msebenzi ngoku uwenza ujongiwe. Liqaba ke elaa xesha, uyaxelelwa uba uzosebenzisa ixesha elingaka. So mhlawumbi kuthi uqala ngo-8 kusasa uyotsho ngo-5 late, into exelayo uba ziiyure ezili-9 ezo uhleli emsebenzini. Uzichitha phaa iiyure ezili-9 emsebenzini koko usebenza. And ke ngoku kuthiwa like ixesha lophumla ufumana kwazaa yure ezili-9. Mhlawumbi ukhuphe by 1 hour nje for utya nophumla. Kuyaxhomekeka kulo msebenzi wenzayo wena, lo msebenzi ukuqeshileyo. But isiqhelo umntu udla ngokusebenza usuka ngo-8 uyotsho ngo-5 ngosuku. So iiyure ezili-9 ezo for imini eyi-1 usebenza. And then kwaye iintsuku usebenza iintsuku ezi-5 ngeveki. Iveki ineentsuku ezisi-7, wena usebenza iintsuku ezi-5 okanye ezi-6. Mhlawumbi ube namasuku 2 ophumla okanye ube nosuku olunye lophumla. And leli lophumla usuku kwenzeka ntoni kwelo phumla? Kuyenzeka ungaphumli ncam uzeli suku kuthiwa lelophumla eli. Kwenzeka kwelo suku lophumla eli wena ubhizi uhlamba ntoni? Impahla yakho, uhlamba impahla yomsebenzi. Kwenzela ubonakala ucocekile emsebenzini kwelo phumla. Kwaye into yokuphangela kuyakwenza, kuyamenza umntu aphulukane. Yabo sewuphangela ukwezinto but ke into yophangela iyamenza umntu aphulukane nolwazi ebenalo ngenxa yomthelela wesikolo. Kanye ofana like xa ungumntana esikolo mos uyaphucuka uthathe yonke into le. Angathi gqi umlungu apha athi mani ndifana negrumba apha ngongoko itrench. Asoze uvume ukuba umntana esikolo, kodwa uba sowungumntu uqele imali ophangelayo uvuma lula. So akwakuhlakanipha ucingisise phambi kokuba wenze into, yaphuncuka zana. Nolwazi awubi-updated ngolwazi. Ulwazi lakho luyashoxeka, so luyancipha. Alongezeleki, uhlala nolwazi olunye okokoko
kuncukala lwazibonalo mhlawumbe bayakuthi ezindabeni xa ungumntana esikole into ezinja soloko niyazixelela uba mani i-country inje i-country melihlobo bayi-economy kwenzeka le niyaxelela akuthiwa i-country umzekelo kuthiwa i-country namani ngomso umntu ufa wonke umntu ngomso niyaxelela xa ungumntana esikole. Kodwa ke ezo nto zinqabile ifike xa ngumntu nje mhlawumbi uphangelayo indaba ezinje awuzazi ncam. Kodwa ke imali iyawenza umahluko emntwini imali xa uphangelayo. Ukuba loo mntu uyakhathala iziphumo zayo ziyafundisa iziphumo zemali xa uba uyakhathala uphangela ziyafundisa. Ziphinde zibe zihle mhlawumbi ufunda ngeendlela zoziphatha ezona zinto zibalulekileyo ezenziwa kufuneka uzenzile kuqala xa unemali. Ufunda neento ezinjalo ngoba ngokuphatha imali zinto ozifundayo ezo. Ilisa ulwazi lwakho liyakhula kwelinye icala nangona beliphuncukile uphinde likhule kwelinye icala. Mani imali xa unemali kwenziwa eli hlobo kuqalwa kanje kuthiwa dani uyofika ufika njani ufike nje uqala phi uthi uthi uyofika uthi uhambe laa mgca la-sequence. So uba ungumntu okhathalayo iziphumo zemali zenza loo nto. Kuba ke ulixeleka ukhathala imali iza kukhoboza ikuphalaze xa ungumntu onjalo. Umzekelo ngathi umzekelo ngawenzani kanjani umntu layo ulixeleka ongakhathaliyo. Mhlawumbi uyintshaya okanye umzekelo uyintshaya. Nxa utshaya imali ezelantshi awuzigcini wena. Esikolweni xa emsebenzini uhleli nje uphanda kwabanye abantu. Awubonakali unithi ncam naye laa ndawo i-untidy ngenxa yoba lixeleka ongakhathali. Imali iyayenza loo nto leyo nemali yakho ayihlali ncamncam. Mhlawumbi aphela kwalaa suku lokuqala mhlawumbi uthi khona noomatshonisa obatyalayo ukhathala laa xesha. Imali iyayenza loo nto leyo xa uphangela. Enye into kufuneka ndiyikhankanyile yokuba le mali owona msebenzi inyanzeleke eyona nto ekufundisayo ke eyona msebenzi funeka uwenzile kuqala yile yohoya wena ujonge isiqu sakho kuqala. Izinto ezifana nokutya nezinto zohlamba, iinto zococeka ukuzibonakala udlamkile uvuselelekile emsebenzini cace ukuba uyabhatala upeyile funakala unjeya laa mali. Zizinto zasekhaya ke ezokutya neento zohlamba zinto ozibeka ekhaya xa uphumile mhlawumbi uzisebenzise naxa uphumile emsebenzini mhlawumbi uqala phaa ngo-6 uyotsho ebusuku. Phinde ke kule mali kufuneka ukuba ukhwela ngayo mhlawumbi amaxesha amaninzi kuba ikhona isithuthi mhlawumbi funeka ukhwele isithuthi xa usemsebenzini kufuneke uba ukhwele ngayo le mali. Okanye kuyenzeka kuba nentlahla nyhani loo ndawo nikuyo mhlawumbi umsebenzi abe kufuphi so uhambe ngeenyawo. Kodwa ke kuyanyanzeleka le mali lo ibhatalwayo bendithe 5,000 mhlawumbi ukhwele ngayo mhlawumbi itransport ibetha phaa ko-1,000 ngenyanga itransport. And then kuthiwa ukhupha neento ezifana neelantshi, ilantshi yakho nayo mhlawumbi 1,000 nayo ilantshi. So yi-2,000 zidibene ezaa nto. So kulaa 5,000 yabona nje 2,000 iphumile kushiyeka i-3,000. Into le iyabonakalisa ke uba hayi isenza sicacele uba le mali ingenzeka iphelela phaa emsebenzini. Uyabo? Ungacaci tu umsebenzi wayo kufuneka uwenzile ube ngathi uphangelela ilizwi ubonakala ingathi uyagoba qha. Uyaphangela laa xesha. Kodwa ke ufumana amava ke kuba like uhleli ixesha elide emsebenzini ufumana amava. Uba unentlahla uhlale esigxina phaa emsebenzi ubalasele kuwo mhlawumbi uphele ke unyuselwe. Uyaxhomekeka kwintlahla yakho umsebenzi ke lo. Then ndifuna ukhomperisha nesikolo. Ndikhomperisha nesikolo kuyenzeka ulutsha mhlawumbi luna-20 luna-25 ezona option zifikelelekayo kulutsha ibe zezi zomsebenzi esikolo. Again ndifuna uncoma like i-packing industry uba iyayibonakala inkathalo kulutsha, iyabonakalisa like ukuxabisa ulutsha because iyabonakalisa uba yiyo ixesha kamandi.
ya packing industry ngifuna ukuthi yalala kuyo ne yabonakalisa ukukhathala kulutsha xesha eninzi yiyo eqeshayo nathi siyabona nani baya retail na but ke licala lepeka yabona zona umsebenzi uxhaphakileyo le and baya ulutsha nyani liyaqesha ingakumbi abo basandophuma esikolweni mhlawumbi xa uthi 19 utsho kulo 25 le ingqondo mosayikaqiqa incancama la xesha sadunyelwe sakwamkela sakhalelisela sithi amkelekile abakuboma la xesha sakintroduce ubone izinto ke na ukhalaza apha izikhalazo zakho kanti abantu abaphangelayo le ndibene nabo ya bayakhalaza ixesha elininzi bafila bona ba deserve more ngathi le nto ingathi ayibafanelanga le nto bayenzayo most olutsha endibene nabo kodwa ke siyazi sonke nento okhalaza kasifuna uqhubeleka sibe sizifundiswa besiqhubelekile nesikolo isikolo ezenza thetha ngaso ngoku esikolweni makwenzeka no kanti abantu babonakalisa ngathi bona bafaneleke izinto ezingaphezulu kunalento bayinikwayo leyo sebenze zipeka kanye merchandising londo kanye ube yikheshi maxesha amaninzi abantu banezikhalazo ke ndiyancoma again yona opportunity ixhaphakileyo for lutsha ke bendifuna ke sithi visas isikolo mos andithethi ke nge-high school ne-primary ndithetha apha i-tertiary so kuba wonke umntu mos unayo i-chance khona elithini eligama yasisasa kodwa ke ekugqibeleni wonke umntu ndileke ekugqibeleni yavela kuwo wonke umntana la opportunity kuthiwe ba zikhona nee-college even if umalusi wakho awumhlanga ngolo hlobo kuthiwa ii-college zikhona for wena sinazo ii-college zingakufundisa ziqhubeleke ngemfundo yakho okanye ukuba umalusi wakho umhle kuthiwe ye-tertiary nazi ibhasari ixesha elininzi but ke ba umntana like uqiqenyana entloko kungenzeka ke like andazi like uvumena ntoni kodwa ba uqiqenyana kwangala xesha besiya eschool mhlawumbi akhethe yona option right i-option efana noba abelipolisa kanye amajoni eba amajoni zizikuyafana nto sesifundiswa masiba kodwa ke nenza nje i-training mhlawumbi nje for unyaka oyi-1 kokuqeqeshwa ukuba lipolisa okwesibini ukuthi ulipolisa unyaka kuba uqiqe kakuhle apha entloko yenzeka into enjani ube yinto kanantsi ke ngoku nawe uphume nje ngomalusi wakho bathatha uba lipolisa sithi nantsi into kanantsi iphethe igani zayo pha iyabangena la xesha isemsebenzini yenzeka kodwa ke loo nto ayifani asifane siqiqe because xa siphuma kwimetriki sonke sithi mani amanzi afuna mani bengugqirha wento ethile but ke esikolweni ke into ezenzekayo ke xa uqhubeleka nemfundo yakho ufuna uba sisifundiswa government ukunika indawo yohlala okokuqala ndamana ndifuna uhlala kokwenu ndifuna uzohlala nika indawo yohlala nendawo yolala akunika imali bekhona la ndawo yohlala nolala yayibhatala ngokwakhe akubhatalela isikolo abhatala i-lecture ziyapeya ke arhola i-lecture zizifundiswa ezi umntu xa kuthiwa i-lecture zisifundiswa so nawe ubunothikelela imali ezifundiswa ithini kuze amaqaba sithi mhlawumbi iyaphelela apha ko-10 so ye-lecture zibhatalwa ngugovernment still ezinto urhulumente obhatalayo lecture inyanga ekugqibeleni akubhatalela urhulumente ogqiba benayo akunika yona mhlawumbi phaa ndiyazi gqibela kwam noba ingathi 1 point something 1.5 andifuna uthe kodwa mhlawumbi noba ithi ithungu enesifasi ubuthi ithungu xa ndicinga ndiyazi ndava mayimini lena le yona imali uyibambayo uyibonayo ke ba mani ugovernment ifumana le mali mna kugovernment athu ngapha ubhatale ntoni ubhatale indawo yolala for wena stay night ufika phaa ufika ubona into zeba mhlawumbi uphuma emikhukhwini indawo ezinje uba uphuma emikhukhwini ufika ubone ishawa ubone iqhafuqhafu ubone kakuhle ubona uba ya no izinto ngathi ziyalunga yabo
umamele phofu izinto bengathi ziyalunga. Ndine ibe khona nakunika yona yencwadi, ba uthenga incwadi uthenge nezinto ezifana neekhompyutha, i-laptop, sebenzisa neekhompyutha. Urhulumente ke lowa yakunika ukuthi nantsi akukhathalele, abonisa inkathalo. Kodwa ke ingxaki laa mali ifika kade, ngoba izikolo zivula xa kuqala unyaka, yona mhlawumbi iyophuma kade. Ingxaki abathanda ujongana nazo abafundi, unyaka ifike laa mali ifike kade. Kudala kukho izidingo ezifunekayo esikolweni, izidingo obunazo ezifuna imali ezi-serious. But ke laa 2000 bendimenshini utya kuyo laa mali, liyakunika, liyakubambisana utya kuyo, uphinde wongeze iincwadi zakho, stationery sakho, uphinde uzinxibise mhlawumbi. Xa ke ingena kade kuyaxhomekeka ingena nini. Asinamini sesigxina kuthiwa abona apha iyangena kule nyanga, ingena kumntu wonke. Kuyashiyashiyana, kuyashiyashiyana. So abafundi izikhalazo ababanazo, because abafundi ixesha elinintsi babonakalisa ukhalaza ngesikolo, abonwabi ncam ncam, abonwabi abafundi, bayakhalaza. Mhlawumbi bathi bashoxeka ngemali oyifumanayo ngenyanga, ayizanelisi izidingo zabo, iimfuneko abanazo umfundi. Balibala ke nale mali ukuba abayisebenzelanga le mali, bayathembisa imali le yamaphupha le. Urhulumente apha wenze ntoni? Utyale imali kwamaphupha abantu. Akayazi iriski le, akayazi naye uba abantu nyhani amaphupha banawo bazawafezekisa. Kodwa ke wakhetha utyala imali, abafundi bakhalaze bama le mali le ayizanelisi izidingo zethu, imfuneko esinazo singabafundi. Abanye abafundi into abaqubisana nazo, bayasilela kwizifundo ngenxa yexesha elincinci abalifumanayo lokufunda. Ngoba into eyenzekayo iincwadi mhlawumbi zibe ngakazonke, ubone iincwadi zideki zonke, iincwadi ozifundayo. Kuyenzeka ke kuthiwe laa ncwadi uyigqiba, ithi iphela iveki laa ncwadi uyigqibile incwadi xa kuphela iveki. Ufumaniseke uba laa ncwadi funeka unyanzeleke uba uyigqibile. So abafundi bakhala ngexesha abangenalo lokufunda. Baphinde futhi enye into yintoni le? Enye into enzima, because nam bendike ndangumfundi masinam icala lokuba ebusuku, leli lokuba ebusuku funeka ufundile ngokulala ebusuku, ngenxa yoba ufunda mhlawumbi uyolala kusasa. Inzima, kuba nzima xa kunje yabo. Kuyozeleka nyhani ebusuku guys, man, kuyozeleka ebusuku. So uyabona uba le into noku ayikho ngangam. Kodwa ke kule sikolo yona ixesha abalidimandi kakhulu, abalifuni kakhulu ixesha lakho i-lecture. Mhlawumbi kuthiwe ngemini ungena like ii-modules, mhlawumbi ii-subject nje eziyi-3, mhlawumbi 1 hour kuzo zonke okanye 45 zonke ezi modules. Xa kuxhomekeka kwi-discipline yakho, uzixelela kwakho ke uba ixesha nyhani elaa xesha unalo uzalichitha ezincwadini okanye uzalichithela phi, uza kwenza njani ngexesha onalo. Mhlawumbi usebenzise nje i-3 hours phinde ubuyele kule ndawo uhlala kuyo. Kumandi ke phaa, batye bayasela, yonke into ikhona, neecawa zikhona, abanye bahamba icawa. Yonke into la abantwana bayazihlalela badibene apho, uba ayingobantwana badala, but ke kudutyene ulutsha olu. Kodwa qha ke into efunekayo ukuba umntu akwazi usebenzisa ixesha lakhe ngobuchule, abe nobuchule losebenzisa ixesha lakhe. Uyayibona mos le uphangela ixesha lakho kuthiwa iiyure eziyi-9 ngemini, evekini iintsuku zibe 5 okanye zibe 6.
kukho umuntu okujongileyo kunyanzelekile almost like uyaqhutywa kule ba yenza le nto ufuna kanye imali yakho uzuyifumana xa kuphela inyanga apho ixesha uzibabela ngokwakho apha ixesha xa thina siyakubiza mani nje eyure eziyi-3 ezintathu izapha eklasini ezinye ke uzabona uba wenza njani ngosuku yeah. So ndifuna bacinga abantu ke cause yona ngxaki enkulu abantu le mali kutyalwe ngayo urhulumente atyale ngayo apha kulutsha enzeka le mali ba iziphumo zayo azinanto ziyivunayo ngamanye amatyeli kuyenzeka anditsho uba mhlawumbi awukho umvuzo ungenzeka ukhona kodwa ke amatyeli amaninzi kuyenzeka angabikho mvuzo ngoba kaloku kugcwele like abantu abayekileyo edamnye wayeka naye zangagqibi kunzima kanye athi kuyalanjwa but ziyadiphenda ke because iimeko azifani because abanye bakwazi usuka kule province aye kwenye iprovince so kodwa ke ndifuna like umntu akhomperishe abone ubani uba ngeyiphi yona isebenzayo ngeyiphi abaluyenza but kule sikolo kuthiwa sisifundiswa imali yakho asiyazi uba uyozuphe emalini but uzothi xa uqala uyibamba imali yakho kubonakale nje uthi uphathe icace uba yawo ubani bephethe apha kunale isebenzele kule yeqaba kule yoqala uphathe uyeke kule yeqaba ubamba uyeka into sokubambile amanzi uphinde uyeke sibone ngawuyekile so uyabona ke nawe kodwa kule sifundiswa ke wayafumana nyhani wafikelela abakulana ukuthi uzisifundiswa ukuthi xa uphathe caca uma siqobela izandla kodwa kule kuzo zombini izinto yabona zisityela ixesha zifuna ixesha qha kule sikolo ixesha unayo influence kwixesha lakho akwazi uba nomthelela uba ukhe ungalisebenzisa njani ngoba uleqwa le umsebenzi ixesha lakho sexela unyanzelekile efondini kanye sawukhangela abantu baninzi sithi ngo-8 sifuna ulapha and loo nto leyo iyanyanzeleka wethu xa ulapho ububeke excuses zakho siyakwazi ukugxotha sithi abo asikudiki ngoku asisebenzi nomntu onje thina le sikolo yona ke banomthelela ngexesha lakho uba malisebenze njani into ethethayo iba ziziphumo ya skilolo ngokwakhe guys bindini ya I'm happy ukuthi kanti iitshomi zam ndiyaphangela ukuthi kanti ndineetshomi ezinamandla ezisemandleni atamaniza fondini awukwazi uhlala nje sikhona so ya ndi-happy but ke nguskilolo ngokwakhe ndiyanithanda nani nindithande mani komente nicebisa uba nifuna sincokole ngantoni kodwa ke ndizama uba sicebisane sifundisane ndizama nofundisa ngoku ulutsha lilahlekile ndiyabona nani imbalalo enintsi phandle apha safani nakuqala